obstetra Dayana Hernández. Por favor, su manito. Gracias. Tome asiento. Gracias. Voy a proceder a hacer el llenado de clínica. Por favor, bríndeme su nombre. Glentis Fernández. Su edad. 26. Su número de DNI. 72, 89, 90, 94. ¿Quién señorita? La voy a realizar un examen que es llamado foco de ocultación, la cual esto nos va a permitir escuchar los ruidos cardíacos de su corazón. ¿Sí? Póngase de pie, por favor. El primer foco que le vamos a realizar es el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal del borde derecho. El segundo foco es el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal del borde izquierdo. Luego tenemos el foco tricúspide, que se encuentra en el cifoideo del apéndice cifoideo. Luego tenemos el foco mitral, que se encuentra en el cuarto y quinto espacio de la línea media clavicular. Bien, ahora le voy a brindar sus resultados. Por favor, tome asiento. Gracias. Bien, dentro de los ruidos cardíacos tenemos los patológicos y los fisiológicos, ¿sí? La cual se encuentran los fisiológicos, que son los ruidos normales, y los patológicos, esto viene a ser que pueden presentar algunas patologías como una insuficiencia cardíaca, otros por el estilo, ¿no? Pero como le digo, su resultado sale muy bien, está todo normal, todo correcto, no hay ningún problema, ¿sí? Cualquier consulta, cualquier que usted desee, puede acercarse a mi consultorio, yo voy a estar con gusto y lo voy a atender. Muchas gracias. Gracias.